Hola chavos, este es un tutorial de cómo calentarse la comida en el microondas. Bien, vamos aquí. Ay Dios, ¿cómo abro esto? Bien, ok, lo metemos, como ven, y ahora cerramos esto. Y aquí vamos a presionar 5 o lo que quieras que se caliente y comienzo. Bien, si el tutorial te gustó, dale like y lava los platos, pendeja. Lava los platos.